bann res ki fer par la CTSP, kouma zot trouve zot konvokasion, e lazanda se finansman parti politik. So, finalman, ena enn bil ki finn sorti, kouma tou dimoun kone. Me pou la ptit istwar, kouma zot kone, sa fer dezane, setadir depi 2006, ki la CTSP, ansam avek Transparency Mauritius, finn met sa kom enn lazanda, parski lefet ki nou, sirtou la CTSP, lefet ki nou ek bann travayer lor bann site, ek bann problem ki zot gagne, finalman, nou konpran ki sa lie kareman avek le finansman de parti politik. Depi 2006, nou finn ena bann konferans deba ansam avek Transparency Mauritius, kot nou finn revandik ki bizin kelkepar ki enn parti politik, parey kouma enn sindika, li bizin anrezistre e li bizin kapav redevab. Li bizin kapav reponn a kot li gagn larzan, kouma li depans li, e kisannla ki donn li sa larzan la, e konbien larzan ki donn li. Nou sibir de plin fwe lefet ki pena enn lalwa pou le finansman de parti politik an 2009, pli presizeman le 22 out 2008, kan de lalwa travay pase o Parlman, kot vinn ras tou drwa bann travayer. Sa de lalwa la rant an viger le 2 fevriye 2009, e bann premie travayer ki sibir sa lalwa la, se bann travayer Shivani, kot le 28 fevriye, zot fer enn manifestasion a Rose Hill. Ek nou konpran sa lien direk ki kan bann patron, zot finans bann parti politik, enn fwa ki parti politik, ofet, zot finans tou parti politik. Ek enn fwa ki enn parmi sa bann parti politik la o pouvwar, zot bizin aster retourn lasanser, kouma nou dir. Okenn konpagni prive dan sa pei la napa donn enn ninport ki gouvernman o pouvwar enn larzan koumsa mem. Par kifer li fer sa, parski li atann ki kan to fini gagn eleksion, to bizin aster fer seki mo dir twa. E enn parmi ladan, sete ki bann travayer, bann lalwa travay ti tro, kouma dir, fleksib pou travayer, e ti tro, kouma dir, malgre ki ti ena bann lalwa ki ti bankal, me kelkepar travayer ti proteze dan le sans ki, par exanp, ti ena enn board ki apel le TCSB, Termination Contract Service Board, kot ek nouvo lalwa ki rantre an 2008, 2009, retir sa board la. Savedir patron kapav met travayer kan li anvi, ler li anvi, san ki ena enn sou pou li peye. Sa fer sa bann relasion la bien. E la, bann patron, zot gagn sa pouvwar pou hire and fire kan zot anvi. Parski zot inn finans eleksion, e la zot dir gouvernman, to kone, be la, to bizin demann lalwa ki rann lalwa, ki rann lisansiman fasil, e ki mo bizin gagn fasilite pou fer biznes. Savedir ease of doing business. Me apre, nou konpran ki enn lalwa ki tou gouvernman ki vini depi sa period la, zot dir zot pou amenn enn lalwa kont finansman parti politik pou reglemante kelkepar. Apre otan dane, la nou'nn ariv dan sa moman ki finalman nou ena enn bil ki vini. Aster nou poz nou lakestion, tou sa bann larzan la, eski sa bil la, li vinn regle problem ki CTSP, Transparency Mauritius pe demande depi dezane? Donk, pou dir si pa li vremem li reponn a laspirasion lepep pe demande, oubien non, kamarad Reaz pou elabor lor la. Mersi. Mersi, kamarad Jeff. Une chose est claire seulement, c'est que CTSP pa'nn perdi so letan. Kouma kamarad Jeff inn dir, depi 2006, inn ariv 13 an. Listwar zordi pe donn nou rezon ki bizin enn lalwa pou reglemant finansman parti politik. Zis pou fer enn flashback, kelke tan de sela, bann gran baron ladrog inn dir zot inn donn par milion bann milis MSM, ena minis, ena depite. Kelke tan de sela, BAI inn vinn dir li'nn donn 10 milion roupi MMM. E pa'nn kapav dir non sa. Kelke tan de sela, inn gagn plis ki 200 milion dan kof Ramgoolam, kot limem li'nn dir ki inn gagn sa depi donasion parti politik. Enn tipe pli lwin, ena enn gratsiel pa lwin se nou, Anerood Jugnauth inn vinn dir ki sa gratsiel la inn monte ek larzan parti politik. Tou dimoun, premie kestion ki li'nn poze, kisannla inn donn sa kas la, kot sa sorti? Dan sa lalwa la, eski li regle sa problem la? La première des choses, e sa li inportan ki le manm de lamedia konn pozision CTSP, nou napa dakor ki enn konpagni prive donn larzan enn parti politik direkteman. E nou pou explike dan ki fason sa kapav fer. Nou baz nou lor bann desizion ki nou pran. Par exanp, dan Lafrans, enn parti, enn konpagni prive pa kapav donn larzan enn parti politik. Dan Lalmagn, napa kapav donn larzan enn parti politik. Dan Lamerik, si ou kapav done, bizin ki li piblik, kone parti la ki finn done. E nou pou explik zot kifer li extrememan inportan. Dan sa nouvo lalwa la ki vinn dir, se enn lalwa dabor ki fokis zis lor donasion. Li pa fokis ditou, par exanp, lor depans. Eski zordi bizin vreman 80 milion roupi pou rant dan enn eleksion? Se seki sa lalwa la vinn otoriz enn parti ki ena 60 kandida dan 20 sirkonskripsion. Lalwa la ti bizin dabor par koumans limit depans pou limit finansman. Ena boukou kiksoz ki sa lalwa kapav vinn dir, par exanp, pou protez nou lanvironnman, boukou kiksoz ti kapav elimine. Li pa koz nanye de tousa. Deziem kiksoz, li vinn dir kan enn konpagni prive donn larzan enn parti politik, dan so liv, li bizin met amount, fer bien atansion. Li pa dir ki bizin met nom parti politik la. Savedir dime ou enn travayer, ou enn aksioner dan enn konpagni, kan ou get liv kont ou konpagni, ou pou trouv 20 milion. Eski 20 milion enn sel parti? Eski 20 milion trwa parti, kat parti? Ou pa kone. E kifer li inportan ki nou konn sa? Si dime, mo donn enn lexanp, konpagni X, inn donn 20 milion enn sel parti ki vinn o pouvwar. Kelke tan apre, ou trouv sa konpagni X la, se limem ki pou gagn tou kontra piblik. Lefe ki li piblik, tou dimoun kone, li pran tou so larzan, li zwe lor enn sel souval gagnan, kan souval la inn gagne, li pe ranbours li sa par bann faver, ou ti pou ena drwa al met enn kes devan l'ICAC. Ou dir ki finn ena trafik d'inflians. Pena ladan. Konpagni la pa bizin met nom. Par kont, parti politik la, li, li bizin anrezistre dan so liv kisannla donn li kas, ki so ladres. Savedir, mwa enn travayer, mwa, mo pe negosie ek mo patron, mwa enn aksioner dan enn konpagni, pou mo kone kot kas la inn ale, mo bizin rant dan liv parti politik la. E li pa pou ouver sa o piblik, parski li pa ouver piblik. Deziem kiksoz, ki tre inportan ankor, zis bann konpagni ki pena drwa fer donasion an kas. Zot gagn drwa, tou zot donasion bizin fer direkteman o trezorie di parti, swa par sek ou par vwa elektronik. Me donasion an kas pena limit. Dapre sa lalwa la, ou kapav pran 1 miliar roupi, ou met li dan enn valiz, ou al donn li trezorie la. Ok? Kouma ou pou al kone la, sa 1 miliar roupi la, sorti lamone kriminel, lamone sal, sa li grav. Li grav, seki pa kapav dan enn pei ki dir pe anvi gagn lekonomi modern, pe kont koripsion, napena seki nou apel enn capping, enn limit. Li grav, parski la, bann konpagni prive mem, zot lexistans menase. E la, mo fer mwa bien kler. Kan pena enn capping, boukou bann konpagni prive, zot pou size a santaz. Donn nou kas. Si pa done, si nou vinn o pouvwar, nou pou pran twa kont. E li grav kan pena enn limit. Mo permet mwa dir li, premie deba ki CTSP organize, ti ena enn gran om di sekter prive ki ti apel José Ponsini. Enn gran dimoun, nou ena respe pou li, e li ti vinn dir nou sa. Dir nou CTSP pe dir ki fode pa sekter prive donn larzan, mais vous savez que nous sommes sujets au chantage. Sa lalwa la ouver sa. Deziem kiksoz, zordi pou enn konpagni prive, li investi 1 roupi dan le sosial, savedir sa larzan la pou al pou le bien-être de la population, ena enn obligasion ki li bizin pe fer profi. fode li fer profi, lerla 2% so profi al dan CSR. Obligatwar pou fer profi pou le sosial. Ou'nn poz ou kestion pou finans enn parti politik, ki kriter ena? Zero kriter. Savedir konpagni la kapav so sitiasion finansier pa bon, li kapav an fayit, li kapav finn benefisie le faver de sertin dan gouvernman pou gagn stimulus package, pena okenn kondision pou li finans enn parti politik. Me se inkrwayab, vous autres. Se inkrwayab. Pou donn 1 roupi pou finans le sosial, pou bien ed dimoun, ou bizin fer profi. Pou finansman parti politik, zero. Nek zis imazine oumem ki enn dimoun dan gouvernman, enn group dimoun dan gouvernman, inn fer mo konpagni gagn stimulus package 200 milion. Personn pa anpes mwa, mo rann zot le rever de la meday, mo donn enn ti 10 milion pou parti la. Personn pa pou kone, parski dan mo liv, mo pa bizin mete ki parti mo done. Li grav. Nou analiz de sa lalwa la, ena de lozik ladan. Swa ki gouvernman Lalians Lepep, li pe anvi montre lepep ki li pe onor so langazman pou vini avek enn lalwa finansman parti politik, li vinn avek li, me lalwa la pa pou pase. Bon, si sa lalwa la pase tel kel, ebe, tou le parti ki pou vot sa, zot pou bizin reponn. Parski se enn lalwa ki, finalman, pa pe koriz nanye, pe vinn legaliz larzan ki pe rantre. Enn pwin ki inportan, nou amenn nou refleksion. Kifer nou pe koz zordi finansman parti politik? Premie rezon, pou anpes frod, koripsion, trafik dinflians. Deziem rezon, pou anrisi nou demokrasi. Sa lalwa la pe vinn fokis lor donasion. Enn ti parti politik zordi, si li forme, bann zenn ki apele pou take the lead, kot li pou al gagn kas li? Tou konpagni prive pou zwe lor swa gagnan, zame li pou gagn sou li. Abe kan bann nouvo, bann parti ki ena bann nouvo lide pou sosiete la, pou emerze? Zame. Zame. E zordi, mo dir ou ki CTSP inn propoze. Nou, nou ti propoze ki bizin enn finansman atraver Leta, parey kouma li ete an Frans. Deziem kiksoz, si enn konpagni prive, zot pe insiste ki li bizin finans lapolitik, li bizin fer li dan enn fon, li pa donn direkteman a enn parti. So premie kriter, li bizin pe fer profi. So deziem kriter, li bizin pe tret so bann travayer desaman. So trwaziem kriter, fode so lasanble dez aksioner inn tom dakor. E pa ti pou ena okenn parti pri, parski li pa donn sa direkteman a enn parti, li pran larzan la, li met sa dan enn fon, e atraver sa fon la, ou ena bann kriter bien etabli, ou finans tou bann formasion politik. Ou ti pou amenn enn same level playing field, ou ti pou permet lemerzans lezot lide dan sosiete la, e nou koumans get rid de bann dinozor, nou gagn enn nouvo ler ki ouver devan nou. La, seki inn pase la, se enn insilt a nou intelizans. Malerezman, nou dir li, e la nou fer apel a bann vie routie ki dan parlman, napa vinn deklar kouyon ki, kouma dir, ou pa pe konpran ki ena ladan. Tou dimoun dan sosiete la pe fer enn analiz an profonder pou explik ou ki tel ki ete, li enn espes kosion pou vinn dir ki nou regleman parti politik, plito pena nanye, les konba la kontign fer, pou bizin enn vre lalwa ki protez nou bann lintere demokratik. Antouka, nou, nou pou pas lemesaz, zot pa pou gagn ditou soutien, mem pa enn soutien kritik avek enn tel lalwa, parski li pa reponn ditou a bann vre problem de sosiete. Li pa reponn ditou. La cerise sur le gâteau. Si ou gagn 200 milion kouma Ramgoolam, apre eleksion, avan ti ena boukou, marsan kotomilis pa komie valiz inn ale. Me ki ete sa pou pey 1 milion roupi lamann? Kouyonad sa. Savedir, mo viol lalwa la, mo distribie larzan, aste vot dimoun, apre, mo pey 1 milion roupi lamann, fini. Seki pli grav, seki lapinision pou al lor enn kandida, pa sur le parti. Savedir si 60 kandida dan enn parti, mete enn kandida ladan, inn fane, inn aste vot, parti la kontigne, li kapav pran gouvernman, zis enn kandida la ki al pey 1 milion roupi lamann. Me se kwa sa? Ki ti sa? Kan pey lamann, enn dimoun peye, sanksion pa lor parti, alor ki desizion li pran kolektif, li pa normal. Lot febles ki ena ladan, ou gagn drwa fer enn konplint dapre le People's Act 28 zour apre eleksion. Me li ena 60 zour pou fer so return. Ebe, si mo'nn fini deklar konplint, apre lerla li vinn fer so return. E li modifie return la, papa. Ki ti sa? Enn zanfan CP pou konpran sa. Si ou pran 28, retir 60, li fer enn sif negatif. Ou pa kapav met enn lalwa pou protez lintere demokratik ek enn eleman negatif dan so prinsip mem de baz. Pou mo depoz enn konplint, mo ena 28 zour, me li ena 60 zour pou reponn. Fode li reponn, lerla ou gagn li kom prev, lerla ou met enn konplint. Bon, mo espere ki se enn slip of the tongue, parski mo pa krwar ena bann dimoun sa kantite la inbesil, inn ale sa kalite febles la. Me enn soz kler, CTSP nou enn lorganizasion travayer indepandan e nou dir li, nou pa afilie ek okenn parti, si ou mars lor nou lintere, ou pou tann nou. E nou pe koumans nou kanpagn pou fer tou travayer konpran, bizin rezete sa. Mwa, mo ti konsey le gouvernman, ramas lalwa la, dir zot pou vinn avek enn lot, parski sa lalwa la pou al perdi letan dan parlman. E mo panse pas enn lalwa pou li pa pase zame sa. Li kler lor la. Pena enn iota, apar ki ou vinn dir, bon, vwala, aster ou pou kone dan parti la, kot kas pe sorti, ki pe vini, me kisannla ki pou konn sa? Inn dir lor la pou met sa lor internet, pa dir sa. Pa dir ki parti X, li bizin met so kont piblik, kouma dan lezot pei ena, pou donn tou sours larzan kot sorti. Zame inn dir sa. Si ou anvi kone, ou bizin al fouy so liv. Be, mo les bann oditer ki pe ekout nou trouve eski se vreman pe reglemant finansman parti politik, ouswa pe blansi dan enn fason bann larzan ki pa ena explikasion, pou diviz li ant 10, 15, 100 dimoun, sakenn met enn bout bout lor zot nom, parski pena limit sa. Ok? Bon, dernie soz mo ti anvi dir, li pa normal ki donasion kas fer san limit. Pou nou, 10 000 roupi, se le maximum. So 10 000, li bizin atraver enn sek, ouswa par vwa banker, pou ena enn trasabilite kot larzan sorti. Sa bann larzan likid la. Sa extrememan inportan. Sorry, nou enn tipe long, me nou pa ti kapav fer otreman. E mo dir la, CTSP pe portafo lor, ena boukou sindika ki dir pa bizin gouvernman finans parti politik. Wi. La, mo dir, mo ena linpresion pe regrete ki le gouvernman inn retir sa finansman politik kot bann ti pou gagn. Mo dir, kouma sa inn vini? Anfet, dan so linosans, Alan Ganoo, kan finn propoz sa, li dir non, pa kapav pran larzan piblik pou donn parti politik. CTSP inn fini donn nou repons la. Nou isi, nou pa dakor pran taxpayers' money pou al done, me ena bann fason ki kapav fer. Ou kapav inpoz lor tou parti, anplas ou pe pran 2 poursan, ou pran 2.005 poursan. Sa larzan anplis la, li al direkteman dan enn fon pou parti politik. Parski lapolitik, ou pa kapav disosie li ek lavi de toulezour, donk ou bizin larzan, e li finanse atraver sa, pa depi taxpayers' money. Se sa per la ki fer ki zot pe krwar pou fer zot pey tax anplis pou donn misie X, madam Y fer politik. Lwin de la, bizin rekonfort dimoun. E mwa, mo fer enn apel avek Alan Ganoo, revwar so pozision. Linn kre enn espes ti koz, revwar so pozision, ena enn mwayin pou fer li, enn mwayin korek ki pou garanti nou bann drwa. Me bann, ti koz bann peti parti la, wi. Mo krwar enn sertenn lepok, ou'nn reponn lor enn radio ki petet ou pou fer lapolitik, petet CTSP pou ena enn lel, mo pa kone, enn lel politik. Nou fer lapolitik. Si fer lapolitik, me sa pa pou zenn zot? Sertennman pa. Mo toultan dir li, mo pe redir li. Lalit sindikal, se enn lit politik. Toulezour nou fer refleksion politik. Laprev, zordi nou fer enn konferans de pres pou komant lor la. Nou pa bizin finansman okenn par nou, parski nou bann manm, zot konpran zot, ki bizin kapav get bann lalwa ki pe pase dan parlman pou protez zot lintere. Jane inn fer ou konpran. Si sistem politik la, li favoriz sa patron ki pe donn larzan la, be gouvernman ki vinn o pouvwar, pou pas lalwa anti-travayer. Donk, nou fer lapolitik, nou pa interese pou al poz kandida. E nou sir kan nou andeor parlman, nou pou inflians desizion politik pli bien, e nou pa gagn sa tit ki bann parlmanter, zot koz manti. Nou, nou pa ladan. Donk, sa bann parlmanter la, zot pou avoy lopozision enn kourye ofisiel pou donn inpe lopozision pou dir pa vote. Lopozision, la, mo konpran ki Alan Ganoo inn dir mwa, dapre mwa, li pe vote. Li avek Barbier, zot pe vote pou. Me non, me nou pa tienn mesaz. Mo zis fer ou, mo donn ou enn lexanp. La CTSP, depi 2009, nou avoy sistematikman bann let nou pozision lor finansman politik. Le 13 septam 2011, nou adres let Navin Ramgoolam, li ti Premie Minis, lor ki nou pe atann nou, donk tou sa bann pwin ki mo dir ou la. Le 11 septam 2011, nou adres let a Pravind Jugnauth antan ki lider MSM. Le 16 novam 2009, nou adres let a Aboobaker, Electoral Supervisory Commission. Tousala nou avoye e nou finn gagn bann diskision avek le manm di MMM, kot nou koz sa, zot zwenn nou, tou bann parti politik konn pozision CTSP. Zordi nou pa pou fer babysitting, zot bizin reponn devan listwar, seki nou pe koze dan media, zot konn li, zot anvi asim zot stratezi, zot ava asime. Zot ava les plim dan larenn politik si zot met enn espes lake fer blan avek sa pep la. Se exakteman sa lalwa la. Ankor ena letan pou dir nou revwar li. Pena problem la. Pena dife dan karo nanye. Nou kapav koz li, nou kapav revwar li. Me sa lalwa la, ena enn amannman konstitisionel ki pase, setadir, si pa gagn le trwa kar, le bill pa pou pase li mem. Setadir, se sa, ou pe demann lopozision pa vot an faver de lamannman konstitisionel amendment bill la. Vwala. Pou mwa, personelman, sa lalwa la pa pou pase. Malgre ki dan parlman fer deba MSM, li pa pou kapav gagn sa amannman konstitisionel la si lopozision pa donn so soutien ladan. Si zot donn zot soutien, listwar pou rekonet zot bann tret. Se le mo ki mo pe servi. Pou mwa, li pa kapav pase. Pou mwa, se zis enn zafer ki inn montre Lalians Lepep inn tenir so langazman. Lor la, li pa pou gagn soutien. CTSP pa pou donn li soutien lor la.